السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شير élèves, معكم أمين نصر الله في حلقة جديدة فيما يخص préparation du baccalauréat bac 2021. دونك اليوم إن شاء الله غادي نكملو داكشي اللي بدينا والبارح concernant les agrégats de la comptabilité nationale. غادي نحاولوا إن شاء الله ندويو على les agrégats de la dépense باش من بعد إن شاء الله غيجي الختام اللي فيه les agrégats du revenu et les agrégats ديال l'épargne. Donc jusqu'à présent, ce que nous avons vu ensemble, شفنا les ressources emploi, شفنا le PIB, ودوينا على les trois optiques البارح, optique production, optique revenu et optique dépense. Et par la suite درنا la lecture ديال PIB ودوينا على le taux de croissance. Bien sûr القواعد خصنا نكونوا عارفينهم باش من بعد اللي بغينا نخدموا التمارين نعرفوا كيفاش يمكن لينا نخدموا les exercices qui sont relatifs à l'examen national. Donc اليوم on va essayer de continuer et nous allons traiter les agrégats de la dépense. Donc en parlant des agrégats de la dépense, pardon, je m'excuse d'avoir mis le bird. Alors en parlant des agrégats de la dépense, le premier agrégat que je dois calculer, c'est la demande globale. Je n'ai la demande globale. Bon, la demande globale, c'est tout simplement le PIB il y a la demande intérieure plus la demande extérieure nette. إلا جينا نديرو واحد دوفيرتور ديال هاد القاعده راه هي البي بي اوبتيك ديبونس اللي ديجا جبنا في لا فيجوال من قبل. اش كيساوي البي بي اوبتيك ديبونس؟ اذا جينا نكتبوها بهاد لا فاصون سي لا ديبونس de la consommation finale زائد la FBCF, la formation brute du capital fixe, plus la variation de stock. Ça, c'est la demande intérieure. هاد اللي كتبنا هنا هادي اللي كتبناها بالخضر هما هاد ثلاثة. لا دوموند انتيريور نكتبوها نكملوها انتيريور. دونك خصنا نزيدو عليها باش نكملو البي بي. يلا كتبنا لا دوموند انتيريور خصنا نكتبو لا دوموند اكستيريور نت. دونك بلوس la demande extérieure nette, ça ne reste que les exportations des biens et services moins les importations de biens et services. Donc la demande globale c'est PIB ou bien c'est la demande intérieure plus la demande extérieure nette. Donc le qaïda de la demande intérieure c'est, regardez ici, il s'agit de la demande intérieure. La demande intérieure, c'est la DCF, la dépense de consommation finale, plus la FBCF, plus la variation de stock. Alors, la demande intérieure, la dépense de consommation finale, plus la formation brute du capital fixe, plus la variation de stock. Ou encore, la demande intérieure. On dit la démonstration, sachant que sachant que quoi? Sachant que le PIB qui sert la demande intérieure plus la demande extérieure nette. La demande intérieure plus la demande extérieure nette. C'est un petit rappel de la qaïda. Sachant que PIB qui sert DI plus DEN, donc la deuxième formule de la demande intérieure, la demande intérieure premièrement. Deuxième formule de la demande intérieure, donc DI كتساوي نشدو la demande extérieure nette ونديوها للجهة الأخرى غتولي demande intérieure كتساوي PIB moins la demande extérieure nette. Donc nous avons deux formules pour calculer la demande intérieure. La première formule, c'est la formule directe, c'est la dépense de consommation finale plus la
FBCF plus la variation de stock. La deuxième formule, c'est le PIB moins DEN. Donc, je nomme les agrégats de la demande globale, d'une à la demande intérieure, ou d'abord à la demande extérieure nette. Les déjà taillés comme on a tout à l'heure, la DEN, c'est quoi? C'est X moins M. Donc, là, la demande extérieure nette. Est-ce que tu sais les exportations de biens et services, les importations de biens et services. Donc maintenant, c'est la première formule, c'est la formule directe. Donc la deuxième formule, sachant que le PIB qui est la demande intérieure plus la demande extérieure nette, donc à ce niveau-là, qu'est-ce qu'on va en conclure? La demande extérieure nette, est-ce que tu sais DI donc DEN اش كيساوي tout simplement الى دينا الجهه الاخرى غتولي سي دي او ان غتبدل الاشاره دينا دي او ان هنا غتولي كانت موان دي او ان غتولي دي او ان دونك البي باغي نخليوها في بلاصتها وغادي نديو الدوموند انتيريور الجهه الاخرى في بلاصه دي او ان غتولي موان لا دوموند intérieure. Donc il y a deux formules pour pouvoir calculer la demande extérieure nette. La première formule c'est les exportations moins les importations. La deuxième formule, c'est le PIB moins la demande intérieure. Donc jusqu'à présent, la formule de la demande globale, la demande globale, c'est PIB ou bien c'est la demande intérieure plus DEN. La formule de la demande intérieure, la formule directe, c'est DCF plus FBCF plus la variation de stock. Ou encore, c'est PIB moins la DEN. La formule de la DEN, la dépense dans la demande extérieure nette, c'est les exportations moins les importations, il y a la formule là, ou encore c'est PIB moins la demande intérieure. Donc, nous avons les agrégats de la dépense, on la dépense de consommation finale. La dépense de consommation finale, c'est un agrégat de la dépense. C'est très simple. Donc, je vais DCF, je vais changer de couleur. Donc, la dépense de consommation finale. Est-ce que tu sais la dépense de la consommation finale? Les cas encore la consommation finale nationale. La consommation finale nationale ou la dépense de consommation finale, c'est un agrégat de la dépense. Est-ce que c'est oui? C'est la consommation finale des ménages plus la consommation finale des administrations publiques plus la consommation finale des ISBL. Ça, c'est la formule pour calculer la dépense de consommation finale. Alors, في l'examen national, il a نحسبوا la DCF ماشي ضروري نستعمل هذه القاعده ديال لي ميناج زائد ديال لي زابي زائد لي زي اس بي باسكو يقدروا يكونوا ما عطيناهاش لينا ولكن الى عطاونا باغ اكزومبل لو بي بي عطينا لا فالور ديالو الاف بي سي اف عطينا لا فالور ديالها لا فالور سادير عطينا القيمه ديالها سوبوزون كو البي بي كيساوي 1016 هذه كتساوي 80 هذه كتساوي 50 هذه اتسيتيرا دونك عندي لا فالور ديال البي بي عندي لا فالور ديال الاف بي سي اف عندي لا فالور ديال لا فارياسيون ستوك عندي لا فالور ديال لي زيكسبورطاسيون عندي لا فالور ديال لي زامبورطاسيون هادو كاملين قيم معروفه ولكن المجهول هو دي سي اف دونك نقدر نرمز ليه باكس اش كيساوي لا دي سي اف غادي نشد البي بي غادي نخليه هنايا اغوش وهادشي كامل اللي عندي هنا غادي ندي حدا البي بي غادي تبدل لي الاشاره ديالو وغنخلي الدي سي اف هنا دونك لا دي سي اف اش كتساوي البي بي ناقص الاف بي سي اف ناقص لا فارياسيون ستوك ناقص لي زيكسبورطاسيون بلس لي زامبورطاسيون دونك هنا سي ان بتي جو ماتيماتيك لا نقدروا نخدموه نعطيكم هنا مثال باش تفهموني شنو تنقول سوبوزون كو دونك حنا la formule directe de la DCF, c'est la consommation finale des ménages, c'est la consommation finale des ISBL, c'est la consommation finale des administrations publiques. Donc, sinon, nous pouvons jouer de la DCF من une autre formule, اللي هي sachant عاوتاني غادي نكتبها ماشي مشكل, sachant que le PIB كيساوي la dépense de consommation finale زائد la FBCF زائد la variation de stock زائد les exportations de biens et services ناقص les importations de biens et services donc نقدر نجبد لا دي سي اف من هاد لا فورمول اشنو غادي ندير tout simplement la DCF كتساوي البي بي
moins la FBCF moins كتبدل الإشارة la variation stock moins les exportations de biens et services plus les importations de biens et services. Donc هنا هاد القاعده ديال البي بي راه نقدر نجبد منها بليزيور فورمول ديال هادو اللي كاينين لداخل. il suffit juste باش انني نخلي لاغريغا اللي تنقلب عليه اللي هو نغومبلاسي باكس وهادشي الاخر اللي عندي لي فالور ديالهم نديهم جهه البي بي غتخرج لك الفورمول ديال ليليمون اللي ما عندكش. دونك هنا سي اون سو كي كونسيرن لا دي سي اف. دونك نمشيو اونكور la FBCF c'est un agrégat de la dépense. Alors la FBCF est la formation brute du capital fixe, ça représente les achats des investissements réalisés par les agents économiques, c'est les acquisitions des biens durables. شنو كتساوي لي la FBCF. Donc حنا تنعرفوا encore نمشيو انطلاقا من هاد لا فورمول نخرجوا ال FBCF من هاد لا فورمول هادي. يلا اش غتساوي لي la FBCF؟ ديروا ان بتيت effort. Donc la FBCF la formation brute du capital fixe شنو كتساوي؟ كتساوي البي بي ناقص لا دي سي اف ناقص لا variation de stock ناقص les exportations de biens et services plus les importations de biens et services. دونك خرجناها من القاعده ديال البي بي. دونك اف بي سي اف سي البي بي موان دي سي اف موان لا variation stock موان اكس بلس ام. هذه لا فورمول الاولى باش نحسب لا اف بي سي اف. كاينه لا فورمول الثانيه sachant que la formation brute du capital كاع ما زدت حداها اف راه ماشي نسيت حيت كاين الاف بي سي اف وكاينه لا اف بي سي لا فورماسيون بروت دو كابيتال. اشنو فيها؟ اللي هي انكور عندها سميه ثانيه كنرمزوا لها بلانفستيسمون ناسيونال وكنرمزوا لها انكور بلانفستيسمون بروت اف بي سي ولا لانفستيسمون ناسيونال ولا لانفستيسمون بروت. اش كيساويو لا اف بي سي اف plus la variation de stock. Donc نخرجوا قاعدة ال FBCF من هنا. Donc la FBCF كتساوي ناخدو وحدة ناخدو ال FBC كتساوي لا FBC نديو la variation de stock جهة أخرى moins la variation de stock. donc ها هي شحال من قاعدة خرجنا ديال ال FBCF. خرجنا جوج قواعد. القاعدة الأولى خرجناها من le PIB. Donc FBCF c'est le PIB moins la DCF moins la variation stock moins X plus 1 ou encore c'est la formation brute du capital اللي كنقدر نرمزوا لها هذه l'investissement national moins la variation de stock c'est la même chose ou l'investissement brut moins la variation de stock. هادو كاملين c'est la même chose اللي غيقدروا يعطيونا لا FBCF. وعندي قاعدة ثالثة نقدر نجبد منها لا FBCF هي le taux d'investissement. تنعرفوا بأن le taux d'investissement l'effort à l'investissement اش كيساوي لا FBCF plus la variation de stock sur le PIB fois 100. FBCF plus la variation de stock ou la FBC plus la variation de stock c'est la même chose. Plutôt je m'excuse, FBCF plus la variation de stock ou là je peux la remplacer encore هذه زائد هذه شنو قلنا la FBCF plus la variation stock c'est la formation brute du capital. donc هذه نقدر نشد ديريكتومون اف بي سي نقسم على البي بي فوا 100 غيعطينا لو تو دانفستيسمون او نيفو ناسيونال. دونك من هنا نقدر نجبد حتى لا اف بي سي اف. دونك سوبوزون كو عندنا لو تو دانفستيسمون ان اكزومبل كيساوي 32% كتساوي ياك عطينا في المعطيات ديال الوطني ان لو تو دانفستيسمون كيساوي 32% وعندي الاف بي سي اف كنقلب عليها نرمز ليها باكس وعندي لا فاريسيون ستوك باغ اكزومبل كتساوي 50 مليار ديال الدرهم على باغ اكزومبل 1100 البي بي باغ اكزومبل فوا 100. دونك هنا حتى انا نقدر نجبد اكس من خلال هذه المعادله فيها مجهول واحد. دونك ان بتي جو ماتيماتيك ونخرج الاكس ديالي. دونك هنا الاف بي سي اف جبدناها من لو تو دانفستيسمون جبدناها من لا فورمول ديريكت سي لا فورماسيون بروت دو كابيتال موان لا فاريسيون ستوك ولا جبدناها من لا فورمول ديال لو بي بي. وهادشي اللي تنقول فيه كامل نقدروا ندويو عليه في ليكزامان ناسيونال وغادي تلقاوه في لي زيكزامان ناسيونال اللي كنتو كتخدموا غادي يبان لكم لي بارتي كي سون ريلاتيف او كالكول ديال لا اف بي سي. باردون دونك نديرو ان
une petite synthèse, une petite conclusion. Concernant les agrégats de la dépense, on a la demande globale. La demande globale, c'est la demande intérieure plus la demande extérieure nette. Sachant que la demande intérieure, c'est la DCF plus la FBCF plus la variation de stock. Ou là, la demande intérieure, c'est le PIB moins DEN. عاوتاني جبنا DEN. شنو هي DEN؟ قلت لكم راه هي X moins M, les exportations moins les importations en biens et services. Ça, c'est la formule directe de la DEN. Ou encore, بما أن le PIB qui s'appelle DI plus DEN, donc DEN, il est le PIB moins la demande intérieure. Mais nous la DCF, la dépense de consommation finale. Il y a la consommation finale des ménages, il y a la consommation finale des administrations publiques, il y a la consommation finale des ISBL. Une formule directe. Ou là, encore, nous avons المعطيات ديالنا اللي عندنا في l'examen national. بما أن le PIB qui s'appelle la DCF, زائد ال FBCF, زائد la variation stock, زائد X ناقص M, donc la DCF غادي نخليها هنا ونخلي البي بي بلاصتو، وهادشي كامل غنديه الجهه ديال البي بي، غتبدل ليه الاشاره غيولي البي بي موان الاف بي سي اف موان لا فاريزون ستوك موان اكس بلس لي زامبورتاسيون. On a fait la même chose pour la FBCF. طبقنا لو ميم برانسيپ اللي بغينا نجبدوها من البي بي، غادي نبدلو الاشارات ديال لي زيليمون الاخرين وغادي نقلبوها عليا من خلال القاعده ديال لو بي بي. دونك الاف بي سي اف هي البي بي ناقص دي سي اف ناقص الفاريسيون ستوك ناقص اكس زائد اف. Donc, ou encore, une autre formule pour calculer la FBCF, بما أن la formation brute du capital FBC بوحدها ماشي F، FBC كتساوي FBCF زائد la variation de stock. supposons هذه كتساوي 100، هذه كتساوي 80، هذه كتساوي 20. دونك 80 اش كتساويها 80؟ هي 100 ناقص 20 وعطينا 80. دونك لا FBCF شنو هي؟ سي la formation brute du capital moins la variation de stock. سي 80 كتساوي 100 ناقص 20. Sachant que la FBC عندها جوج سميات اخرين، سي l'investissement national et l'investissement brut. قاعده اخرى نجبدوا منها لا FBCF à travers le taux d'investissement. دونك تتحاولوا تجبدوا ليا FBCF شحال خرجت لكم في هذا المينيكال اللي عطيتكم من خلال هذه المعطيات اللي عندنا هنايا. Donc ça c'est en ce qui concerne les agrégats de la dépense. بقاونا les agrégats ديال الرevenu les agrégats de l'épargne غادي نديرو فيهم ان شاء الله une autre vidéo في القريب العاجل. كان معكم امين نصر الله 2021.